Suvised autominutid on taas teie ees, et tutvustada teile põnevaid puhkamiskohti Eestimaal. Täna võtame suuna Noa Rootsi, täpsemalt Tirhamisse. Ja meiega on kaasas Läänemaa juurtega kokk ja jahinaine Kerlin Ledis. Läheme koos metsa, vaatame, keda seal näeme ja mida meil õnnestub praegusel aastaajal metsast korjata. Liietigi valiti Haapsalu ja Läänemaa aastal 2020 aasta maitsete piirkonnaks. Autominutid alustavad, jääge meiega! Autominutid toob teieni Alexela. Läänemaal asub endine rannarootslaste asum Noa Rootsi. Sobib neile, kes otsivad puutumatut loodust, kaunist rannariba ja häid surfivõimalusi. Kindlasti on see kant korilaste lemmik, sest kaunid metsad on täis seeni ja marju. Rannarootslaste pärandist on alles kakskeelsed kohanimed ja arhitektuur, mida siiani elus hoitakse. Noa Rootsiga tutvumist tasub alustada või lõpetada Tirhami sadamas, kus suveperioodil saab keha kinnitada ja aastaringselt ööbida. Selleks, et hommikul varakult metsa minna, otsustasime ka ööbida Tirhamis. Ja selleks võtsime rendist motorhome.ee-st matkabussi. Matkabuss on ju nagu väikene maja. Selles viiekohalises bussis on kõik vajalik matkamiseks ja eluks olemas. Siin on viis magamiskohta, tuširuum, WC, ideaalne köök, televiisor ja minu arust kõik vajalik, mida ühel matkasellil tarvis läheb. Meie giid Kerlin on jahinaine, looduse nautleja ja väga hea kokk, kes on välja andnud ulukiroogade kokaraamatu ja pidanud pikalt toidublogi. Aastaid tagasi töötas ta linnas riigiametnikuna ja armastus looduse vastu tõi ta tagasi Läänemaale. Selle aastal sai Haapsalu ja Läänemaa aasta maitsete piirkonna tiitli. Miks see tiitel just teile anti? Esiteks meie kohvikukultuuri pärast. Meil on Haapsalus ja ka tegelikult mujal Läänemaal tublid väikesed kohvikud ja restoranid, kes on siis tänaseks silma jäänud. Ja teiseks meie väiketootjad, kes järjest rohkem põllult ja metsast maitseid purkidesse pudelitesse panevad. Millised on Haapsalu ja Läänemaa sellised hit-tooted? No esimesena tuleb kohe meelde põldmari. Et seda igal pool Eestis ei ole, et see on meie piirkonnale üsna omane mari. Sellest tehakse nii sinepit, moosi, veini, kõike sellist. Palju korjatakse meil angervaksa, mis on tuntud oma heade raviomaduste poolest. Oled sa valmis metsa minema? Muidugi. Mina tahaks näha seda põtra, hirve, karu, no, põldmarjaga. Ma leidsin pohla koha. Pohladest ei saa midagi maitsvat teha. No kuna me kohe praetavaid seeni ei leidnud, siis teeme väikse plaani muutuse ja teeme pohlatest brusketasid. Nii, ja mis me tegema peame? Selleks korjame kui palju? Korjame sõike paar pöödait veel ja paneme kohaliku meega pannile ja vaata, mis saab. Kõlab põnevalt. Autominutite suvesaadete jooksul oleme kasutanud elektrisõidukit, matkabussi, diiselautot, millest iga ühel on oma jalajälg. Millel suurem, millel väiksem. Selleks, et saaksime omad CO2 heidet vähendada või tulevikus isegi neutraliseerida, alustas Alexela kogukonna kampaaniaga, mille raames saab iga huviline istutada oma jalajälje neutraliseerimiseks puid. Rohkem infot saate Alexela tanklatest või kodulehelt. Metsas käidud, seeni me ei leidnud, aga leidsime mõnusaid pohli ja teeme nendest nüüd brusketasid. Mustikasupp on mul juba valmis tehtud, et nende kõrvale saame mustikasuppi juua. Meil on praegu võimalus maitsta natukenegi seda Läänemaa maitset.
Mina lasen hea maitsta. Ma selle värske oksa jätan sulle. Selline huvitav kombo. Aitäh sulle, Kerlin, selle ilusa hommiku eest. Meie aga vaatame üle, milliseks kujunes meie väljasõit numbrites. Sellised olid meie seekordsed autominutid. Kohtume juba uuel nädalal. Ilusat vananaiste suve! Autominutid toob teieni Alexela.